кыһыл көмүс букваннан мрамор тааска суруллубут дуоскабытын арыйыаҕын. Набережнай түөлбэҕэ биһиэхэ үрдээх торжественнай өйдөбүнньүк күн. Тоҕо диэтэххинэ бу биһи уулуссабыт эриитин ветераннарыгар өйдөбүнньүк бэлиэ ыйанар күнэ. Ону бу биир кырдьаҕас ветераммыт Егор Гаврильевич Зыков олбуоругар кэлэн кини туоҕун мемориальнай доскатын арыйа турабыт. Ол курдук бу кини олорбут, үлэлээбит уонна бу дойдуттан арахсыбыт дьиэтэ олох урукку бэйэтин дьиэтэ олбуор ийэр икки дьиэ барда бэйэтин дьиэтигэр ыйаатыбыт. Дьон-сэргэ олорбут бэлиэтэ дьон өйдүүрүн тухары туох эрэ бэлиэ баар буоллаҕына өйдөнүллэр киһи өйө оттон тыыннааҕар уонна күннээҕинэн кэриэтэ киһи туох эмэ бэлиэ баар буоллаҕына иһин көрдөрө ытыгылата өйдөтө сылдьар.